أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محسنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم، وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من
كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأغوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معكم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا
متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك
وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. صلوات. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك ما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم
وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولأمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء
اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما صدق الله العلي العظيم صلوات
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبروا تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه، ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة بي إليه عظيما، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي،
عندما كان من خطئي وعندي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مذلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطى عني اعتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطى عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب. إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك، فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك. إنك جواد كريم، الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرام وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده. قهر بعزتك الأعزة، قهر بعزته الأعزة، وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه، ويعظم النعمة علي فلا أجازي،
فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني. فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى أكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك
وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعية إلى كتابك والقائم بدينك. استخلفوا في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له. أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها الكرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا
وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وعزز به ذلتنا وأغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجل وبضر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum, brothers and sisters. Ramadan Kareem to all of you. Just a few announcements before we call up our speaker for tonight. We do have a children's program for ages 4 to 10, and that is happening in the gym. So if you go through these double doors that are open right now, from between 7 to 8 p.m., and those are every night. We do have bathrooms. Bathrooms are open inside the facility if you need to use the restroom or do wudu. For the men, you can go through the main entrance, or you can go through the gym. And then the ladies, you can use your ladies' entrance, your usual restrooms for that. Inshallah, our speaker for tonight, we're blessed to have Sayyid Hadi Yaseen with us once again. Please help me invite him up with a loud salawat.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة لأعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullah again. May Allah inshallah accept all our prayers, our amal, our dua, our fasting inshallah, and reward us for our presence today in this gathering, this inshallah be is the khairah and reward for dunya wal akhirah bi barakat salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for another opportunity, another day indeed that we could fast. Alhamdulillah, this ibadah. And we ask him to give us tawfiq to be able to continue better than the last days with more ma'rifah and irfan, inshaAllah. Last session we mentioned that what we have to think about Ramadan and do in Ramadan is that what we are supposed to do to make this opportunity and this time, to take advantage of this opportunity and time as best as possible, the way that we didn't do it so far, to pay attention to this opportunity. And if you want to see the secret, how you can make this happen, think about it as the last opportunities of your life. That there's no other Ramadan in your life. They ask about many urafa, what should we do till we have attention in salat and tawajjuh in salat? They said, pray. We actually have some traditions about it. Pray as it is the last time that you're praying. How would you pray? It's a special salat, right? It's the last salat I have to make. If you want to interact with your family, with your husband, wife, children, parents, do it as it is the last day that you spend time with them. How would you do that? And indeed, that's the reality. And I always ask this question, and I'm going to ask again. Is there anyone here, please raise your hand, that says, I am sure I go home tonight and I'm going to wake up tomorrow? Raise your hand if any of you guys are 100% sure. No one can say it, right? It's indeed, this is the reality. Interact with each other. In-laws, mother-in-law, father-in-law, daughter-in-law, son-in-law. It doesn't matter what relationships. Friends, siblings. As it is the last time I'm seeing you. Believe me, if we believe in that, our interactions will be different. Our behaviors, our akhlaq will be different. I was reading something interesting, and one of the social media says, imagine the last time that you spent, adults, the last time that you spend time with your friends outside playing, not knowing it's the last time that you're outside playing with them. There was the last time that you went out with your friends, childhood, and that's it. You didn't know, otherwise you would take advantage of it as best as possible. Let's make Ramadan as it is. Inshallah, Allah would give us tawfiq. That's our dua. It says, khawfan raja. Inshallah, we'll have a lot of more tawfiqat to do it. But to increase the quality of that, let's look at it as the last Ramadan. That is going to be in my transcript. How am I going to do? The last set of fastings, wajib, that I have in my life. As I said, we need to look at Ramadan as something ascension, mi'raj, that is supposed to elevate me, take me to the different level, makes me a better person. It's so exciting, isn't it? Ibadah and worship should be exciting, should be joyful, should be something very happy for me, bring happiness to me. And by joy and happiness, I don't mean for everyone, no. Otherwise, it's like watching
amazing movie, so everybody would enjoy it. No. For certain people who work on themselves to reach to the level that they see the excitement of ibadah and worship and fast. We need to work on ourselves, to elevate ourselves, to come to the level that we feel excited. Indeed, this is the deen. Do you think Allah subhanahu wa ta'ala created insan with all this, everything for the sake of us to suffer in this dunya and live in a very difficult life because someday, somewhere they are going to reward us to go to Jannah? Well, I want the happiness here in this world. And I'm shifting the terminology of happiness, joy from the secular perspective to what? Ilahi perspective. Because we always say the happiness from this dunya depends on few minutes of having fun and then gone. Maybe I'm actually feeling worse after that. We're talking about a happiness that lasts as long as possible, which is the Ilahi happiness comes to someone. The joy that comes to someone. The joy that Ahlul Bayt and Anbiya they had. So if I want to do that, if I want to have it, I need to focus. I need to think about it. What can I do to make it a different Ramadan for myself? One of the things we have to do is to change our perceptions towards deen, our perceptions towards what is religion for. One of the major wrong or major problems and hurdles in front of we follow Islam and religion fully is our wrong perception. Our wrong perception towards hijab, wrong perception towards salat, wrong perception towards fasting and rules and Ramadan. And unfortunately, we have been taught sometimes since we were little ones. You just have to do it. Just do it. Okay, I'm going to do it, but because the father doesn't know, mother doesn't know, and then they transfer the same thing. Just do it. And then one day it says, why you should do it? Therefore, it brings the confusion, not the confusion in Allah. If you see those people who... So let me put it this way before I say this. We said a lot of tools Allah subhanahu wa ta'ala provided for us so we can have this ascension. One of the most important things that you need for every single success in your life, physically, spiritually, whatever you want to say, is commitment to whatever you want to do. You need to be committed to what you're supposed to do. Look at the science. They're so committed to, if we fail, doesn't matter, we're going to try again. Do it again and again and again. How many times the companies, SpaceX, how many times they send, the rocket and they failed again and again and again and again. No one said, can you please stop it? No, we have to do it again. We can't do it. We have to do it. They are committed to what they're supposed to do. The scientists, the medical aspects, to create medicines takes years and years, decades and decades, but they're committed. Then why, when it comes to religion, sometimes we're not fully committed to it? Because they're fully committed to it and they believe in it, they achieve. Then why in something that I'm 100% sure I don't have the full commitment to it? And that commitment, we're not talking about the general aspects of God's existence. It's very important. I really want everybody's attention, please. Humble request. It's not about God is telling, God is there. No, everybody agree with that. Even kuffar, they believe there's a supreme power. They were worshiping idols as representatives of something else. There's no question about the God. The question is about the orders of the God. It's about halal and haram of the God. It's about do's and don'ts. Do it? No, I have a problem here. You say a God that don't tell me. They love boats and the idols. Why? They were worshiping idols because the idols doesn't tell them do it or don't do it, right? Everything is fine. And for some people, they love a God who be quiet and don't tell them, you need to have a job, you need to pray, you need to pay homes. You shouldn't do that. It's not good for you. I have a problem with this God. Fasting? No. Leave it to me. I'm going to do it myself. That's the major problem some people have when it comes to, and we have traditions about this. Manghul had said that
Wallahi, the problem of those who don't believe in God is not that they know and they believe there's no God. It's because they want to dodge their responsibilities not to follow the orders of God. Everything is about this halal and haram, do and don'ts. And a lot of problem comes to this. Indeed, before they were rejecting Nuh and Musa and Isa and Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. For what? Because they just came and they said there is a God, you believe in God? Well, that's fine, I'll agree with that. How about that? That's fine. No, they had problem. Okay, if I say there's a God, you're going to tell me God said I have to do this and that and that. Some people think when it comes to haram, this is the whole discussion. When it comes to haram, it's haram because God is going to get upset. So don't do it because it is this. I don't like it. Not knowing it. When God said don't do it because, sweetheart, that's not good for you. The reason I'm saying don't because it's not good for you. I know it's not good for you. When I said do it because it's good for you, sweetheart, that's why. And because you don't know, I need to make it wajib and haram so you follow. Don't you do it, all parents, with your children? Don't do it, please. If you don't do it, I'm going to take your device. You're not going to have your smartphone for a few days. Why you're doing it is up to me. No, I know this is not good for you. We practice what God is practicing for us and telling us, but we don't believe in it. That's exactly the same. He said, I know you don't get it sometimes. I need to make Ramadan wajib fasting for you, so you do it. I know you're going to be so busy with work and life, you're going to forget about it. You most probably won't have even one day fasting in the entire of the year. That's all about this, halal and haram, wajib. And then some people have issue with this. This halal and haram, I have issue with it. The whole concept of the deen and Khuda and Allah being there is this. Well, let me tell you this. Do you know, all of us, we know that Rasulullah, they all believed in him as the best person, the trustworthy person. They called him Muhammad Amin before he became prophet, right? We all heard about this. Then why all of a sudden when he becomes a prophet, they said, nope, we don't accept it. We don't agree with you. Rejected him, denied him, kuffar. Well, he's the same person that you trusted him before. Now, because he's going to tell us do something, we have issue with that. The whole concept of me being an abd of Allah is this concept of halal and haram and sins and gunah. Me keep myself away from what he says don't. And again, it's all about me. It's not about him. This is a misunderstanding. It's not about him. It's about me and my benefit. If I can bring this concept to my children, when he says, wear this, don't wear that, act this way, eat this, don't eat that, it's all about me, not him, because it's not going to benefit him and it's not going to hurt him. It's all about me because he loves me so much. He said it in the series of regulations and rules and deen and halal and haram and everything. And he said, at the end, if you do it good, you're going to be very close to me. And that's an absolute joy. An absolute happiness that you can't replace with anything. But Ridwanullahi Akbar. The best of all na'amat and favors at the day of judgment for mu'mineen is not heaven. It's not heaven. It's not Hur and the rivers and blah, blah. It's not these things. But Ridwanullahi Akbar. That they look to see Allah is satisfied with them. You know that hadith manqul, that Amir al-Mu'mineen manqul from him, said what? Some people worship because of they're afraid, the worship of a slave. Some people worship because of, business, like businessmen, like reward. Some people worship because they found him worthy of worship. That is absolute meaning of love. I love you because of yourself. Not because you're going to give me something. Because I found you worthy of being loved. It's all about this. It's all about regulations. Following something. Stop myself from something.
You want to see example? Go to Hajj. Certain a'mal. Go to ziyarat with a group, with caravan. Moulana, is there any a'mal we have to do it? Moulana, here, should we do anything? Oh, please stop. How many? You're tired. No, I want to do more. Anything else? Any dua, any ziyarat? Is that okay if I do it? Why all of a sudden in 2 weeks, 3 weeks, we all become so into a'mal and actions and keep ourselves from? It's all about this. It's all about, imagine a father or mother becomes so upset with their children, don't even tell them anything. Don't even tell them to do something or don't something. You know there's something wrong in this relationship, right? You will hear that this father is upset with the son or daughter. If there's no order comes, if there's no do it, don't do it, what kind of relation is that? If Allah is supposed to be silent, what kind of relation is this? For some people, they worship this God. And they have problem with the God who is going to tell them what to do and have a wrong perception that, sweetheart, this is good for you. That's why. You're supposed to become abd. You're supposed to become servant. You heard about that beautiful story of Bushra Hafi. That Manqul Imam Mustamir Jafar, he was passing and he heard a voice of music, blah, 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 from the house. He was passing by and there was a kanis, there was a servant came out and she was, doing something outside. Imam says, whose house is this, Mazmuna? She said that this is the house of, my servant, my master. So Imam said, is he a servant or he's a free person? The girl said, of course he's a free person. Imam says, yes, he's free. If he was an abd, he wouldn't have done this thing. Amazing. She went inside. The master says, what took you a long time? What happened? Who was this guy? He was like, yeah, someone said, who is this guy? Is a servant or not? And I said, he's a free man. And then he said, yeah, if he was servant, he wouldn't have done these things. He said, what? He ran outside without any shoes. After Imam, please tell me, look, when someone is ready, musta'id, to get something, they get it this way, with one phrase. If you were slave, if you were banda abd, you wouldn't have done that because you're free. Go, be free. A parent says, do whatever you want to do. Go. I don't care, right? Listen, no, I don't want that. Tell me something. Then he came after Imam and all the whole story. They called him, they told him, why you don't wear shoes? He said, because Hafi means barefoot, no shoes. He said, it's because when I found my master, I didn't have any shoes. He was free. He was rich probably. He had everything, right? He experienced, why are you living that freedom to become a slave? I literally use this terminology, slave, not servant. Because when it comes to this terminology, it's all about him. Abd and ma'bud is all, I'm nothing. It's all about him. I totally belong to him. Totally belong to him. The similar story I can find is our dear brothers and sisters who convert to Islam. Why you're living that freedom, quote unquote, right? And you put yourself in this limitation that they tell you do or don't. This is beautiful. This is exciting. I enjoyed this one. Well, you didn't have hijab before you were fine. Why are you coming here to tell? I like this one. I had a lecture years ago in the Bay Area, maybe 7, 8 years ago. One of the local masjids. And I had one of the brothers he was sitting next to the member and whole face was full of tattoos, right? It was very interesting for me to see. And he was, for a second I thought about it, what makes you come here? You were free to do whatever you wanted to do. What is this excitement here that outside, outdoor, over there, you couldn't find that excitement, you want to find it here? That's what I said. In Quran said, Kafirin, they feel jealous towards mu'mineen. They feel jealous. You tell me, if Iman doesn't have something exciting, would others feel jealous towards us?
Well, what is it? Let's shift our paradigm here. Don't see it. Don't look at it from the dunyavi and worldly perspective. Otherwise, things are going to be very naive, very cheap. The end of this world is what? Someone is the richest person in the world, and he has so and so and so. Okay, so then what? Someone is the super successful doctor or PhD or engineer. Then what? Then what is after that? Someone is the super celebrity, the whole world. Then what? There's an end, right? Well, when it comes to ubudiyah and servitude, there's no end. What is the next level? What should I do then after that? Excitement doesn't stop. I think I have to reach somewhere of iman. Let's make it easier, simple. That I'll look at the skies. God, can you give me more halal? Can you tell me do and don't? Can you talk to me this way more so I know then we're in a relationship? Because when you tell me do it and don't do it, I know we're still in relationship. Can you please do not stop telling me what I'm supposed to do? The moment you tell me do whatever you want to do, that's the scary moment. The moment I don't have a test in my life and you're not testing me and I don't have difficulties, different types of difficulties, that's the moment that is scary. Please don't do that. The moment that the teacher says do whatever you want to, there's no test for you. That's the moment it says there's no school. And a teacher is always quiet when there's a test, right? Always quiet. Not that he doesn't care, she doesn't care, because do it. I want you to know where you are, what level you are. Not that you want to prove it to me, you want to prove it to yourself. So then you know your weaknesses, so you work on your weaknesses. So God, can you tell me more? What else I have to do? Then he becomes Amir al-Mu'mineen. He cries in Da'ya Kumail, وَنَفْسِي بِجَنَايَتِهِ. Ilahi wa Rabbi, Ya Allah, forgive me. Forgive you for what? You had no sins in your life. What are you asking forgiveness for what? Because I see him and myself, I'm supposed to do better. Moulana, you're the best. Amir al-Mu'mineen, you're the best. Yes, but when it comes between me and him, no, I have to do better. He always in debt towards Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Hussein alayhi salatu wasalam, in Karbala, he gave everything he had for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, right? There's nothing else that he has to give. He still says, whatever you want. That guy, Saeed, who stood in front of Imam Hussein, when he was praying, his body was full of arrows. When he fell down, Imam came and he took his head on his lap, and the last thing that he said, if I were there, says, see Imam Hussein, I told you I'm going to be loyal. See, the last thing he says, awafaytu yabna Rasulillah. Was I loyal to you, yabna Rasulillah? Was it enough? Was it good? You're dying for Hussein. You're still asking, was it good or not? Where are you? Then I do a little bit of salat and haram. Ya Allah, is enough, please, Then that hadith comes and says, if you knew what is in Ramadan, you wish that Ramadan will be the whole year, not just 1 month. When we realize that? The truly yaqeen when we are not here. That's the reality. That's all about this. All about, now it's all about me and you. Once forever in this Ramadan, I want it to be just me and you. You just tell me what I'm supposed to do. And I know you will talk to me. Who said God doesn't talk? No, he literally talked to you. But the language is different. He talked to you daily. Something that happens to you every day. You just need to look with that perspective, Ilahi perspective.
So let me go to that level that I want you to tell me to do something, and I do it, and I say, how was it? You know, it was tough, but it's so amazing. It's so beautiful because I did it, because you wanted, I did it. Well, is that your own idea that you're saying? No. I got it extracted from what Sayyidah Zainab sallallahu alaihi, she said, "Ma ra'aytu illa jamila." There was nothing beautiful in Karbala. Nothing. Indeed, it was all barbaric, ugly act of the kuffar and mushrikeen, actually, from this perspective. And the enemies of Islam. Well, what is that beauty? Well, he wanted that. He wanted that, and we did it. He wanted, in Allah sha'a an yaraka qatila, an yarahunna sabaya. He wanted to see them be murdered and shaheed, and we submitted. That's the beauty. He wanted us to be asir and captured, and we said, yes, that is the beauty. I want that look. I want that lens. I want to see from that perspective. Then I won't say, Ramadan is this way. Why ahkam of Islam? Men and women are like this. Why oppression? I'm in a different class of Islam. My level will be a different level. I want to get to the level to believe in that, to feel it, to follow it. Then all the subtopics, my behavior, my mental health, my relationship with others, mom, dad, I don't know, husband and wife, and siblings, and work, and financial concerns, and all these things going to be solved. Not physically. I'm not saying physically I'm going to be rich when I do. No. My perception towards all these things will change. Then to me, it's all about, is everything's fine? Everybody's okay with me. Then the taqwa comes forward. Al-wara'u and maharim Allah for me. Then I'll become more careful about my actions. Then everyone around me will benefit from it. And as my Ustad, he was saying the meaning of taqwa, if you want to see what it is, he was telling us, imagine you have this aba, it's very light. When you walk, the wind blows it away, right? And then you're walking in a garden full of rose flowers. You know the rose bushes, they have a lot of thorns around, right? If you want to walk with this aba, you have to watch it very carefully. Be careful, be careful. You always watch it. That's taqwa. Did I talk to my wife nicely? How about how I treated my husband? How about my father? The father? The Islam said that Anta wa ma'luka li abik. You and yourself belongs to your father. How am I treating my father? All these things will become different for me. Sorry I took a longer time. It's the last session I had for this episode. May Allah inshallah bless you and give you all tawfiq inshallah to achieve the best levels of inshallah ibadah and servitude in this Ramadan, and going inshallah and higher and better levels in your life. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin wa ajjil farajhum. Allahumma ajjil li waliyika al-faraj والعافية والناصر ومد في عمره الشريف وزين الأرض بطول بقائه وجعلنا من أعوانه وأنصاره وشيعته يا رحمن يا رحيم ثبت قلوبنا على دينك بحق الحسين. Ya Allah, hasten the dhuhr of our Imam Mahdi. Let us and our generation be among the true followers of him. Do not let anyone from our generation be against the path of Islam, Quran, and Ahlul Bayt. Those who have hajat, Ya Allah, specifically my dear brothers and sisters, give them khair hajat. Those who are under difficulties, provide opportunities for their freedom. Those who are sick, cure them, and those who passed away, send the thawab and reward from our gathering to the soul. Insha'Allah. Rahimallah man yaqra'u al-Fatihata ma'a as-salawat. Ahsan, thank you, Sayyid Hadi. Can we get another lot salawat, please? Salawat Muhammad wa ala Muhammad. So once again, we're going to be doing Jamaat namaz outside, and the Jamaat's going to start at this lighting pole. Can I ask all the sisters to please start their line at where the island starts?
That's where the sisters are going to begin, and we'll make sure that there's a connection for the sisters. So I can ask everyone to please kind of pack up where they are back there, and I can ask, yeah, brothers, thank you for packing up the chairs and bringing them over here. Really appreciate that. Thank you. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. One more announcement I forgot. We do have a doctor's panel tonight that'll take place on our Saba YouTube channel. It starts at 9 p.m. tonight. Doctor's panel at 9 p.m. tonight on our Saba YouTube channel. Please tune in. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله حي على
الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم